to the ket agnay nayon. Ken at the same time, may pagpannaken beten it should have tilawag. And we have started it already in Baksil North. We have banana chips. Makadkadayot banana chips din. We have also in Talingaan, dati kasaba. Kasaba nga hanlang nga dito linapit, no diket chips pa yen. At the same time, ag-powderize da pa yen. Isut lately nga ka. And at the same time, no mabalin da pa nga arami din nga na duma-duma pa nga project because of that powderized kasaba ket papintas pa. Another is balatong. With our negotiation with DTI, MMSU, Department of Labor, and Department of Science and Technology, puminpintas iti product da. So, dagitoy ket haaming ibatan because nalpas dan haan no diket adalat dati maili sang-sangrat na pundo para kadakota. And we have also take this. Kaya aramid kami iti blazers, dagitay choker, dagitay t-shirt nga ay dati abel na in Sambuanga and in Cavite. Detamet iti product na DJ kakabsat nga babae chay. Ken all others. Dapat di Barangay 11, agararamid dati cake, agaramid dati cookies, agaramid da iti dikiti muffins out of marunggay. Ket digitoy kayat ming pasaya at pay with MMSU tayo isuda iti ad-adda nga makaammo makasano iti panakapreparar, panakapasaya at pay jay ilakuda tapnon umadayo met ti Prada.